Nan dam cio hna maw? 2026 March ni 31 thawngpang thar rak ngaiṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Maimun Ṭhabor ka si. CNF CNA nih Chin dohthlennak kum 38 tlin ni ah khan thongtla 30 luatnak an pek hna. Chinram chung kahdohnak ah SSPC ralkap an tlaihmi hna chungin thongtla 30 cu Chin dohthlennak kum 38 a tlin ni 2026 kum March ni 20 ah khan biakamnak minsen an thutter hna hnu ah luatnak an pek hna kong Chin National Front CNF CNA in ṭuanvo ngeitu nih nizan March ni 30 ah Lungmali phuasa fehter in an chim. CNF CNA i a voi riatnak Party Conference term 22nak Central Executive Committee tonbiaruahnak biachahmi pathum ning in Chinram chung kahdohnak ah tlaihkhihmi SSPC ralkap 30 cu minung hawi cung zawnruahnak le an chungkhar hna zawnruahnak he Chin dohthlennak kum 38 a tlin ni 2026 kum March ni 20 ah khan biakam minsen kan thutter hna i luatnak kan pek hna tiah Chin National Front CNF CNA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun Lungmali Phuasa a chim. Chin miphun kan him khawhnak ding le Chinram sersiamnak ding caah a thazaang ṭhawngmi hriamtlai phu ser hi a herh taktakmi a si caah Chinram le Chin miphun a venghim khotu ralkapbu pakhat kan ser lai tiah Chin National Front CNF Chairman zong a si i Chinland Council Chairman zong a simi Pu Zing Cung nih Chin dohthlennak kum 38 a tlin ni March ni 20 ah a chim. Chinram tuanbia kan zoh ṭhan tikah mahte i uknak dirhmun in Mirang uknak tang i a tlaknak ruang cu lungrual tein le fimthiamnak a ngei i Chinram a venghin khotu ralkapbu kan ngeih lo ruangah a si. Cu pinah luatnak kan hmuh hnu in Kawl phunghram tang le SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo tang i kum 60 renglo chung sal ah kan tannak a ruang bik zong hi kan hmunram a venghim khotu ralkapbu kan um lo ruangah a si. Cucaah Chinram le miphun a venghim khotu ralkapbu pakhat ser hi Chin miphun dihlak i kan rian a si i a herh ahcun Chinmi dihlak nih lungrual tein hriamnam i tlaih in Chinram kan venhim lai tiah Chin National Front CNF Chairman Pu Zing Cung nih cun a chim. Chinram cozah le Chin Brotherhood kan lung i rual sehlaw Chinram a luat cang men lai. Chinram dohthlennak hriamtlai phu a simi hna Chinland Council CC le Chin Brotherhood CB hi kan lung i rual sehlaw Chinram in SSPC ralkap pawl an thiang cang hnga i Chinram a luat cang men lai tiah Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Hakha General Secretary Salai Za Cung Lian nih March 29 ah a chim. Chinram chung kahdohnak kong he pehtlai in thawng an hal lio ah lungrualnak a herh kong zong CDF Hakha General Secretary Salai Za Cung Lian nih a chim hi a si tiah People Spring Media nih a langhter. Chinram cozah le Chin Brotherhood lungrualnak ding hi a biapi tukmi a si. Lungrual tein um kho usih law kan Chinram ah hin SSPC ralkap an thiang cang men lai. Lungrual tein um hi hriamtlai caah a biapi tukmi a si bantukin mizapi ca zongah a biapi taktakmi a si. Cucaah lungrual tein kan ṭanṭi khawh nakhnga kan i zuam cuahmah ko tiah Chinland Defense Force Hakha General Secretary Salai Za Cung Lian nih cun a chim. Cu pinah Chinram chaklei i rallam sial cuahmahmi SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih pehzulh in an kham hna kong le cu kahdohnak ahcun CDF Hakha zong an i tel ve kong zong Chinland Defense Force Hakha General Secretary Salai Za Cung Lian nih cun a chim chap. Falam peng kahdohnak kong he pehtlai in CNO CNDF in chimnak nawlngeitu Salai Thimi Htut Zong nih SSPC ralkap pawl nih rallam pali in an kan kham. Atu hi cu kaphnih kar kahdohnak a fak tuk lem lo nain nifatin kahdohnak fak tuk loin a um peng. SSPC ralkap nih hin drone in an kan kah i Kanmah lei zong nih hmai an rak fon khawh nakhnga lo kan ven peng ko hna. SSPC ralkap nih hin hmunli in rallam an rak sial i Falam khuapi pawngkam meng 33, meng 15 le meng 20 hrawng aa hlatnak hmun pawl ah umhmun an khuar. Falam khuapi he aa naih ngai cang tiin chim khawh a si. Asinain hmai an fong kho lo. Chinland Council he Chin Brotherhood he Chin hriamtlai phukomh nih kan si khawh chung in kan kham ko hna tiah a chim ve kong People Spring Media nih cun a langhter. Cu pinah Falam peng chung ralhmai ah hin Chinram cozah le Chin Brotherhood ralkap hna cu kan ral aa khatmi SSPC ralkap pawl lungrual tein an kahdoh cuahmah ko hna. Hi nih hin duhsah tein lungrualnak a chuahpi ko lai. Cun a pakhatnak ah SSPC ralkap kan kham khawh hna i kan ṭhawl khawh hna ahhin cun duhsah tein Chinmi lungrualnak a chuak ko lai tiah CNO CNDF in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhimi Ṭhut nih cun a chim. Chinram ahhin pengkua a um i cu chungah Mindat, Matupi, Kamhlet, Tonzang le Falam tiin peng nga cu Chin hriamtlai phu hna nih kahdoh in an lak khawh cang i Palawa peng cu Rakhine ralkap ULA AA nih an lak. Chinram ahcun Hakha, Thantlang le Tidim khuapi lawng a tang cang tiah theih si. Falam peng ni 15 chung kahdohnak ah SSPC ralkap thi le hliam 60 hrawng an si. Chinram Falam khuapi panh in a voithumnak kahdohnak bawmh ding ah rallam sial in a rak kaimi SSPC ralkap pawl ni 15 chung bomb puah hnu in kahdohnak ah Colonel Wun Maung Maung tal in a thimi le hliamtuarmi SSPC ralkap 60 hrawng an si kong Chinram cozah chungtel CDF Civil Defense Militia CDMC in ṭuanvo ngeitu nih nizan March ni 30 ah an chim. March ni 4 in ni 19 tiang Falam khuapi panh in thazaang chap ding ah a voithumnak a rak kaimi SSPC ralkap pawl cu Taingen le Zungkong khuakar ah Chinram cozah chungtel CDF CDMC nih bomb puah hnawh in an kah hna tiah theih si. March ni 4 in ni 19 tiang bomb puah hnawh in kan kah hna hi a si. March ni 12 le 13 ni i bomb puah hnawh in kan kah hna lio ah khan Icon in SSPC ralkap pawl nih an chimmi kan ngei i Colonel Wun Maung Maung zong a thih kong kan theih khawh. Lungrialnak seh a umnak hmun pawng i bomb kan puah hnawh hna lio ah Colonel Wun Maung Maung a thih kong cu kan theih hi a si. Taingen khua in falung pahnih hrawng aa hlatnak hmun ah bomb pawl kan hman i kan puah hnawh hna lio ah hin a thi le hliamtuarmi SSPC ralkap pawl cu SSPC ralkap nih March ni 8 le ni 9 ah khan motor in an rak lak hna i Taingen khua in Kumai lei ah an kalpi hna. Cun Zongkong khua sianginn pawng i bomb kan hmanmi kan puah hnawh ṭhan hna lio ah hin SSPC ralkap section pakhat cu an dihlak in an lotlau. Bomb kan puah hnawhmi hna hi cu kan hlawh a tling ngai i kan i lungsak ngai ko. Nikhua ruang le ral kong he pehtlai in video kan la thlu kho lo i a thimi le hliamtuarmi cazin hi dikthliar cun kan chim kho lo nain Colonel Wun Maung Maung tal in a tlawm bik 60 hrawng cu an si ko lai tiin kan zumh. Hliamhma tuarmi hna lak zongah a kutke bulmi an tam ngai i hliamfak tuarmi zong an tam ngai tiah CDF CDMC in ṭuanvo ngeitu nih khatit ah a chim. Falam khuapi pan in rallam sialmi SSPC ralkap thazaang thongkhat hrawng cu rallam pali ah an i ṭhen i Zawngkong, Lungbang, Khuangli le Sumhrang khua tiin hmunli ah umhmun an khuar. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih nifatin ti awk in an kham hna i an kah hna caah hmai an fong kho lo. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap lei in minung 200 leng an thi cang i minung 30 leng an tlaih cang hna pinah hriamnam tam ngai zong Chin hriamtlai phukomh nih an lak chih khawh tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih an chim. Palawa peng bomb thlaknak in minung pasarih an nunnak a liam, pali nih hliam an tuar. Chinram thlanglei Palawa peng Cangchang khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah ngakchia pali tal in sualnak ngei lo tualchungmi pasarih an nunnak a liam i minung pali nih hliamhma an tuar kong Rakhine ralkap ULA AA nih nizan March ni 30 ah an thanh. March 29 zanlei suimilam 4 hrawng ah khan Palawa peng Cunchang khua ah kaphnih kar kahdohnak um loin SSPC ralkap nih jet fighter pahnih in bomb voi thum an thlak i rocket in voihnih tiang an kah ruangah kum 16 tang ngakchia pali tel in sualnak ngei lo tualchungmi pasarih hmakhatte ah an nunnak a liam i ngakchia pahnih tel in tualchungmi pali nih hliamhma an tuar. Cu pinah umnak inn cheukhat zong a rawk i hliamhma a tuarmi tualchungmi pali cu an thlopbul cuahmah hna tiah theih a si. Chinram Palawa peng cu Rakhine ralkap ULA AA nih a liamcia 2024 kum January thla khan SSPC ralkap kut in an lak hnu in 2025 kum August thla chungah khan Rakhine ramkulh chung i pengkomh a pariatnak ah an khumh. Myanmar ram ah kuat timmi diesel datsi tam ngai Lunglei palik nih an tlaih. India Mizoram ramkulh Lunglei pengkomh in Myanmar ram ah phungning loin kuat an timhmi diesel datsi tam ngai cu Lunglei palik nih an tlaih kong Mizoram thawngzamhnak nih an thanhmi in theih a si. March 28 chun suimilam 2 hrawng ah khan Mizoram ramkulh Lunglei khuapi AOC sang i a ummi Mizo Feed Filling Station in Myanmar ram ah phungning loin kuat an timhmi datsi liter 1600 le diesel liter 400 cu SK truck motor pakhat le pickup motor pakhat nih phur ding in timhlamhnak an ngeih lio ah Lunglei palik nih an tlaih tiah theih a si. Atu bantuk in Lunglei palik nih an tlaihmi diesel datsi pawl phungning loin kuat a timtu hna cu phungning tein dantatnak an pek hna lai tiah Mizoram thawngzamhnak nih cun an langhter. A luancia March ni 20 ah khan Lunglei pengkomh ṭuanvo ngeitu pawl nih an hmunram chung i a ummi tualchungmi hna caah diesel datsi cat lo tein a um khawh nakhnga ram innpa ah kuat le zuar lo ding in an kham tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Saiha pengkomh ṭuanvo ngeitu pawl zong nih Myanmar ram chungah diesel datsi kuat le zuar lo ding in an kham ve tiah theih a si. Min Aung Hlaing cu SSPC ralkap bawizik sinak in aa din cang i General Ye Win Oo nih a chawn. Hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap bawizik Senior General Min Aung Hlaing cu ralkap bawizik sinak in aa din cang i amah aiawh ah naite i Senior General rank an pekmi Ye Win Oo an thim kong Naypyidaw rallei thonglaknak hrampi nih fehter in an chim. SSPC ralkap bawizik thar thimnak cu nizan March ni 30 zing ah khan Naypyidaw Zayatiri i a ummi SSPC ralkap headquarter ah an tuah hi a si i Senior General Min Aung Hlaing aiawh ah Senior General Ye Win Oo an thim. Cu pinah SSPC ralkap i a pahnihnak bawizik Vice Chairman and Defense Service Deputy Commander-in-Chief a simi Vice Senior General Soe Win aiawh ah General Joshua Lin an thim tiah Naypyidaw rallei thonglaknak hrampi nih cun an chim. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Rolling.